Opinion impopulaire. Donner des compliments, c'est un art. Il faut qu'on soit capable de donner des compliments. Parce que on sait très bien faire des remarques. On sait très bien faire des petites remarques bien désobligeantes. Et savoir donner des compliments, c'est un super pouvoir. Il faut être original, il faut être bon, il faut être fin. Il faut savoir le faire. Il faut pas juste dire c'est bien, il faut dire c'est spectaculaire. C'est enivrant. Voilà. Mais nous sommes français, on doit savoir faire ça. Savoir donner des compliments précis dans la situation, adapté à la situation, c'est un super pouvoir. Allez, à plus.